Ньурба куорат олохтооҕо Юлия Васильева иккис оҕотун төрөтөн дьиэҕэ оҕо көрөн олорор. Күн устата икки кырачааны бүөбэйдиирин таһынан Юлия бириэмэтин сөпкө аттаран бу пандемия кэмигэр английскай тылы үөрэтэргэ онлайн куурустары биэрэр. Инньэ гынан эбии дохуот киллэринэр. Right. Are you 20 years old? Correct. Yes. Are you are на первом месте, потому что у нас вопросительное предложение. Молодец. Okay, second. Юлия репетитор быһыытынан үлэлээбитэ хаһыс да сыла. Бэлиэтээн эттэххэ, кини төрөөбүт нууччатын тылын холбоотоххо биэс араас тылынан саҥарар. Омук тылын баһылыырга өр толкуйдуу барбакка, тас дойдуга үлэлии тахсыбыта. Сири-дойдуну кэрийэн, тылын чочуйан, бу ылбыт билиитин билигин чыҥха атын ньыманан үөрэнээччилэригэр тиэрдэр. Пандемия кэмигэр декрекка олорорум быһыытынан, дьэ, тугу гыммыт киһи диэн вопрос турда. Отто биллэн турар, элбэх киһи ыйтар этэнаар. Дьэ биһиэтинэ үөрэт баһаалыста, курста биэр. Аны кырдьык улахан дьоннорго уонна кыра оҕолорго эмиэ репетитордыыр этим. Репетитордыыбын даҕаны үөрэтэбин. Онтон буллаҕына бу билиҥҥи кэмҥэ бу онлайн үөрэххэ көстүбүт бары. Мин эмиэ биирдиилээн оҕолору онлайн үөрэтэ сылдьабын. Туох даҕаны уратыта суох эбит. Бастаан наһаа толлор этим. Дьэ хайдах үөрэтэбин, өйдөтөбүн дуу, миигин өйдүөхтэрэ дуу, истиэхтэрэ дуу. Онтон олус үчүгэй эбит. Химмир били биирдиилээн үөрэтэбин, онон дьэ химмир отдача диэбит курдук баар. Оҕолорум бэккэ диэн өйдүүллэр, үөрэнэллэр. Хас биирдии учуутал билиини биэрэргэр туспа ньымалардаах. Ол курдук Юлия эмиэ бэрт уратытык үөрэтэр. Киһи быһыытынан бэрт аһаҕас кэпсэтинньэҥ буолан үөрэнээччилэрин кытары биир тэҥнээхтэрин курдук сөптөөх тылы булан бэрт сэргэх уруоктар ааһаллар. Юрия куурустарын ааспыт Наталья Капитонова маннык билиини ылбытын бары өттүнэн табыгастаах эбит диир, бэл оҕом дьиэҕэ олорон үөрэнэригэр английскай уруогар көмөлөһөр буоллум диэн этэр. Дьоҥҥо тириэрдэр туга кинин арый туох били атын хоос диэххэ көннөрү туох били тугу тэҥ оскуола киэнин тэҥнээтэххинэ более киһиэхэ тиийимтиэ уонна туох оҕус били дьонуҥ расположениета диэххэ сөп үөрэтэр маннык туохтарын программатын биэрэр туга отой боростуойдук үчүгэйдик киирэр киһиэхэ. Бу курдук Юлия Васильева төһө да дьиэҕэ олордор күннээҕи түбүктэринэн муҥурдаммакка английскай тыл курстарын биэрэн эбии дохуоттанар. Кэлэр ыйыттан улахан дьону үөрэтэргэ бэлэмнэнэр. Куһаҕан үчүгэйдээх диэбиккэ дылы бүгүҥҥү күҥҥэ бигэтик киирбит дистанционнай үөрэхтээһин үчүгэй өрүттэрдээҕин бэлиэтиир. Маннык ньыманан баҕалаах киһи хантан баҕар олорон омук тылын баһылыан сөп. Роман Саввинов, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба. Бэйэм оҥордун да барытын.